Pronto fortissimo, so come fulmine sul FAST della città. Pronto fortissimo, so come fulmine sul FAST della città. How to sing Rossini in the tempo. How to sing fast, especially when you have a lot of words in a very fast tempo, sometimes dotted rhythms, really hard. Let's see what's going on here. Largo al factotum della città, largo al factotum della città. What do we need to hear? We need to hear largo al factotum, factotum, factotum. In this case, it's the CT factotum becomes double T. Largo factotum della città, largo. Also because the double T of factotum needs to match the double T of città. Largo factotum della città, largo. Now, if I do again in slow motion what I'm doing, what you will hear is not largo al factotum della città. You will hear largo al factotum, largo al factotum. Largo della città, largo. I can totally skip a few vowels, or at least I can skip them when I practice and then put them back in when I'm, secure about the rhythm and confident with a quick tempo by substituting them with a schwa. So largo o al fac, no. Largo il factotum della città, largo il factotum della città, largo. Presto a bottega che l'alba è già presto. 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 Che l'alba è già. Che l'alba è già. I need to double the L of l'alba and the G of già. And the T of bottega, of course. So presto a bottega, presto a bottega che l'alba è già presto. Presto a bottega che l'alba è già. Presto a bottega che l'alba è già presto. Give my priority to the raddoppiamenti in order to make the phrase understood instead of wasting time singing all of the vowels, some of them not at all necessary in this tempo, because if Antonio was speaking this fast, that's what he would do naturally. Presto bottega che l'alba è già. Presto bottega che l'alba è già. Presto bottega che l'alba è già. Che l'alba è già. Che l'alba è già. Che l'alba è già. Ok? Presto bottega che l'alba è già. Presto. Ah, che bel vivere, double B after K. Ah, che bel piacere per un barbiere di qualità. Don't make me hear di qualità. It's di qualità. Remember the video about when not to double. Opera pill number 3 if I don't go wrong. Ah, bravo, Figaro, bravo, bravissimo, bravo. We need here to hear the bravo, Figaro, bravo, bravissimo, bravo. And it doesn't have to be bravo, Figaro, bravo, bravissimo, bravo. Ah, bravo, Figaro, bravo, bravissimo, bravo. Ah, bravo, Figaro, bravo, bravissimo, bravo. Bravo, bravissimo, bravo. It's written perfectly. Ah, bravo, Figaro, bravo, bravissimo, bravo. Ah, bravo, Figaro, bravo, bravissimo, bravo. Okay, bravo. On the last one, there's time. Practice it entirely on unperceivable schwas. Bravo, Figaro, bravo, bravissimo, bravo. Bravo, Figaro, bravo, bravissimo, bravo. Bravo, Figaro, bravo, bravissimo, bravo. When the prosody is correct with the schwa, then you can start giving more life, more space, more projection to the actual vowels. If I want to go
particularly fast, and if I want to give some crisp, some life to what I'm thinking, la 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 la, that's something. But if I want to la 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 la, it's a schwa. It's not about la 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 la. And then I sing the last one. Fortunatissimo per verità, bravo, fortunatissimo per verità. If I go deep down in the O, in the closed O, I will waste a lot of energy. I will displace the emission, and it will not be easy to get back on track. Staying in the tempo. Fortunatissimo per verità, bravo. Fortunatissimo per verità, fortunatissimo. What I need to hear is the or and the issimo. Okay? And then the verità. Fortunatissimo per verità, bravo. Fortunatissimo per verità, bravo. Fortunatissimo per verità, bravo. Fortunatissimo per verità, bravo. Pronto a far tutto, la notte e il giorno, sempre d'intorno, in giro sta, miglior cuccagna per un barbiere, vita più nobile, non si dà, non si dà, non si dà, no is open, non is closed, and after the comma we double, so non si dà. In tempo it is pronto a far tutto, pronto per tutto, la notte e il giorno, sempre d'intorno, in giro sta. I need to be clear on the beat. Pronto per tutto, la notte e il giorno, sempre d'intorno, in giro sta. Mi cambia per un barbiere, vita nobile, non si dà. Okay, so what's the trick? The trick is, first of all, skipping the full vowels, the complete vowels, unless you're so good or the conductor takes it a little slower and you have the tempo to pronounce them. So, going for the pronto per tutto, la notte e il giorno, sempre di torno, in giro sta, mi cagna per un barbiere, che più nobile non si dà, pronto per tutto, la notte e il giorno, sempre di torno, in giro sta, mi cagna per un barbiere, che più nobile non si dà, As you can see, I am diminishing the volume on the very fast bits, because if you take off the volume, the tongue will be more relaxed and the thought will be more free to inform the muscles quickly. Pretend this is the volume handle of my voice. And it's pronto per tutto, la notte e il giorno, sempre d'intorno, in giro sta, mi cambia per un barbiere, vita più nobile, non si dà, okay? Now, as with children, don't do it by yourself. I mean, have an adult, have a coach checking on you, because it has to sound fine. But if you do it right, it will sound fine. Rasori e pettini, lancette e forbici, al mio comando tutto qui sta. Lancette e forbici, rasori e pettini, al mio comando tutto qui sta. Rasori e pettini, lancette e forbici, rasori e pettini, lancette, rasori e pettini, lancette e forbici, al mio comando tutto qui sta. If I have to go faster, rasori e pettini, lancette e I can't, I just can't. Rasori e pettini, lancette e forbici, al mio comando tutto qui sta. Lancette e forbici, rasori e pettini, al mio comando tutto qui sta. Rasori e pettini, lancette e forbici, al mio comando tutto qui sta. Lancette e forbici, rasori e pettini, al mio comando tutto qui sta. Bella risorsa poi del mestiere, con la donnetta, col cavaliere, con la donnetta, col cavaliere. La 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 la, che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere. And then, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, donne e ragazzi, vecchie fanciulle, quella parrucca, I need more to hear the double L of quella parrucca, presso la barba, than the full A of qua. It's a little necessary if you quella parrucca, if it's fast, quella parrucca, presso la barba,
quella sanguigna, presso il biglietto, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, quella parrucca, presso la barba, presso il biglietto, quella parrucca, presto quella parrucca, presto la barba, presto il biglietto, Figaro, quella parrucca, presto la barba, presto il biglietto, Figaro, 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 double F, always after the comma. The thing Figaro needs to do really well is to persuade with his tongue. He has a mercurial personality. He needs to speak and to speak fast and to serve everyone. Quella parrucca, presto la barba, presto il biglietto, Figaro. Ok? Tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, I don't care, tutti mi chiedono, no, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono, I need to hear tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, con la parrucca, presso la barba, presso il biglietto, Figaro, ahimè, che furia, ahimè, che folla, una alla volta, per carità, per carità, per carità, una alla volta, una alla volta, una alla volta, per carità. This is the Rossini New Roses, okay? I am full of myself, I am omnipotent, and then it's too much. And then it's too much. Figaro is himself, 25, who had just written one of the greatest things that have ever been written. It's too much, che furia, I may break down, che folla! Ehi, Figaro, sono qua, ehi, Figaro! Sono qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro. I need to hear double Q, double F. Figaro qua, Figaro là, and the double F. Figaro qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro là, Figaro qua, Figaro là, Figaro su, Figaro giù, pronto per te, prettissima so come fulmine sono factotum della città, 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 della città, della città, della città, della città. I need to practice it. Prettissimo sono come fulmine sono factotum della città, prettissimo sono come fulmine sono factotum della città, prettissimo sono come fulmine sono factotum della città, prettissimo sono come fulmine sono factotum della città. Bravo Figaro, bravo bravissimo, bravo Figaro, bravo bravissimo, bravo Figaro, bravo bravissimo, bravo Figaro, bravo bravissimo, a te fortuna, a te fortuna, a te forte, a te forte, a te forte, a te forte. Bravo Figaro, bravo bravissimo, bravo Figaro, bravo bravissimo, a te fortuna, a te fortuna, a te fortuna, non mancherà amici di fortuna, fortuna, a te fortuna, a te fr, a te fr, a te fr. I need to hear the F and the R. La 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 la. A tu fortuna, a tu fortuna, a tu fortuna non mancherà. Sono il factotum della città, sono il factotum della città, della città. Use the schwas. Practice the phrases with the schwas, privileging the accents, the beats, and only the important consonants and the doublings of the words. Because that's the most important thing to get the text. Because when it's fast, it's the rhythm and the doubles that mark the end of words, especially monosyllabes, where a word ends and another word starts. And that give us the general meaning. Pronto, prontissimo, sono come fulmine, sono it's too much in that little time. Pronto, prontissimo, sono come fulmine, sono factotum della città. Pronto, prontissimo, sono come fulmine, sono factotum della città. If you really get to do it this fast with your tricks, you really start feeling like on cocaine, like Figaro probably was. Pronto, prontissimo, sono come fulmine, sono factotum della città. Pronto, prontissimo, sono come fulmine, sono factotum della città, della città, della città, della città, della città.